Bayan ngeni't kapilan man, purian at paligayan ngeni't kapilan man. Purian taya ing Ibpa, meto sikluban. Purian taya ing Ibpa, meto lelangan. Purian ya ing lugud na alang kayangganan. Purian ya ngeni't kapilan man. Magsaya, magsaya, ing kaligtasan. At ing Espiritu, Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, king mitmung kapakumbaban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalam nang lunus at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mayaliwang kakulangan. Uli nita, panagpu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal. At kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mamu at mapamakalulung Ibpa, e me pepaintulutan ing Anak mung painggulut karing kekaming kakaluluan at daralanan a kasakitan, nune sidya meng maging kapara ming tau. Katmuan mung malasakit ding pusu mi karing makapase sugatan karing lele dalan, at dinan mu keng tetagan munye oras karela, ban sakloluan mi la't lingapan angga king mipaldan la. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana karing tau, kailangan ing pakiramdaman ya ing siwala ning kekayung Dios. Mamintu kayu karing utus na king mabilug yung pusu at kaladua, at karing tuntunan a misulat keti libru ning batas. Uling ing kautusan a sasabian ku ngeni kekayu, e ne man masakit pakiabutan o pakiintindian. Alayu king matas a banua. E yu asabing, ninu ing mukyat karing banua, ban kuanan na la at ban damdaman ta la at tuparan? Alayu naman king kangatba ning dayat malat. Inya e yu asabing, ninu ing dalakit king dayat malat, ban kuanan ne at ban damdaman ta ya at tuparan? Atyu ya mismu siping yu ing kautusan. Atyu ya karing asbuk yu at karing pusu yu, inya mayan yang tuparan yu. Ing amanu ning Dios. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu karing dalit. Dalung ka king Ginu king kekang pamangailangan at mie ka. Dalung ka king Ginu king kekang pamangailangan at mie ka. Dapot para kanaku, keka ku manalangin. O Ginu, O Dios, king panaun a tula mu, pakibatan mu ku. Uli na ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Uling tutuparan mu ing pangaku mung iligtas mu ku. King uli ning mayap mung pilubluban at katapatan, O Ginu, uli ning maragul mung lunus kanaku, pakibatan mu ku. Dalung ka king Ginu king kekang pangailangan at mie ka. Dapot tutu lang maplas ding sugat ku at misasakitan, O Dios ko, saupan mu ku at pakayapan. Ing lagyu ning Dios, king dalit kaku yang purian, parangalan ke at pasalamatan. Dalung ka king Ginu king kekang pamangailangan at mie ka. Panakit da ring mayayalipit, kaniti tumula la, at ding king Dios sasamba mipasiknangan la. Uling ing Ginu keyang pakiramdaman ing dalung ding atyu king pamangailangan, at e na la painggulutan detang keyang kaluguran. Dalung ka king Ginu king kekang pamangailangan at mie ka. Iligtas ne ning Ginu ing bunduk ning Sion at ding siudad ning Juda. Italakad na lang miyuman, ding anak da ring talasuyu na ilang magmana, at karin la manuknangan ding sablang malugud keya. Dalung ka king Ginu king kekang pamangailangan at mie ka. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. I Kristo ya ing larawan ning Dios a e mayayakit, at ya ing pekapangane ning meto lelangan. King kapamilatan na, lelangan na ning Dios ing sablang bage a atyu banua at keti king yatu, ing sablang mayayakit at e mayayakit. Ding tronos, dominaciones, soberanias, potestades, melelangan ing sabla king kapamilatan na at para keya. Bayu melelang ing nanu pa man, ya atin na yu, at gewa nang metung mu ing sabla. Ya ing buntuk na ning iglesyang keyang katawan. Anti ning ya ing kamumulan, ya naman ing pekapangane karing sablang mipasublian mie. Kanita, ya ing maging mumunang dili karing sabla. Ing Dios mismu, birian na king sablang kayapan mayakit king Anak, at king kapamilatan ning Anak, misutngan ing sabla king banua at yatu. Inya sat itatag ne ning Dios ing kapayapan king kapamilatan ning keyang Anak a mipaku king krus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Itangan pu. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie, atyu la keka ring amanung babie-bie alang angga. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing metung a talaturu ning batas linapit ya ba neng panyubukan i Jesus. Nganang mengutang, "Maestro, nanu ing sukat kung daptan ba kung tanggapan ing bie alang angga?" Pekibat nang Jesus, "Nanu wari ing makasulat king batas? Nanu ing aintindian mu kaniti?" Mekibat ya, "Dapat meng luguran ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, king mabilug mung sikanan, at king mabilug mung kaisipan. At sukat meng luguran ing kapara mung tau antimo ing kekang sarili." "Ustu ing pakibat mu," nganang Jesus, "daptan mu iti at mie ka." Dapot ing talaturu ning batas, magimbut yang matulid, inya ngana pang kinutang kang Jesus, "Ninu wari ing kapara kung tau?" Mekibat ya i Jesus, "Ating metung a taung titipang ibat Jerusalem, papunta ya Jerico. Sebatan de ring tulisan, at kinua ra ing imalan a susulud na, at pemalu-palu re, at likwan deng alus mete na. Mipaindagun daralan ya ing metung a saserdote king lugal a ita. Inyang ikit ne, linipat ya kasumangid ning dalan. Makanyan mu naman ing miras ya karin ing metung a Levita, at ikit ne ing biktima da ring tulisan, at kaybat linipat ya king kasumangid ning dalan. Dapot ing metung a Samaritanung maglakbe, dinalan ya naman karin. Ikit ne mu naman, at melunus ya. Lepitan ne at tigtugan na nong laru at alak ding sugat na, at saka no binalut. Kaybat seke ne king kayang sariling asno, tiglus neng dela king bale pipaglayunan, at sinese ne karin. Kabukasan, kinangwa yang aduang kualtang pilak king bulsa na, at binye no king mamahala king pipaglayunan, at ngana, "Sesen me, at nung magkanu man ing maging kulang, bayaran ku pamagbalik ku." "Ninu ngeni king pamalak mu," nganang Jesus, "kareting atlu ing kapara nang tau ning sebatan da ring tulisan?" Pekibat ning eskriba, "Itang pepakit lunus keya." Nganang Jesus, "Nung makanyan, makanyan mu naman ing daptan mu." Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngang sabla. Ilisya taya pung bagya ing kuwentu na ning mipasag a ebanghelyu ngening Domingo. Itibis tayang bagya iting pisabian ta. Imbes na ing dinan tamung pansin, yapin pu itang mayap a Samaritano, pabustan yu pung isentru taya ing atensyun tamu ketang mebugbug a tau. Gasgas ne kasi e, ing The Good Samaritan. I-focus taya ing atensyun tamu, isentru taya ing pisabian tamu ketang mebugbug a tau, ketang mebugbug a Hudyo. Ngana pu ning mipasag a ebanghelyu, atin kanung metung a taung tinipang menibatan Jerusalem papunta ya Jerico. Nanung milyari? Iting tau kabang maglakbe ya papunta Jerico, inabat de pu ring tulisan. Kingwa ra kanu ing sablang atyu kaya, pemalu-palu re. Ngana ning ebanghelyu, pemugbug de. At kaybat na nita, likwan de kanung halus mete na iting bigbug da reting tulisan. Kaybat likwan de kanung halus mete na iting tau, iting Hudyo. King simpling pamangamanu, apagtripan de iting tau. Ne pu? Apagtripan de iting tau. King kaurasan a ita, panwalan ku, anti ya mu waring bugbug saradung mikasat king dalan iting mebugbug a Hudyo. Pansinan yu pu, mumuna. Mekad iting mebugbug kabang makakera ya king dalan. King isip ku at ne king katula. Bakit? Masaya ya. Bakit? Kasi ating daratang a kalupa nang Hudyo. Ale? Ngana ning pamamasa tamu. Daratang ya ing kalupa nang Hudyo. Bakit? Isipan na, king kaurasan a ita, na iting kalupa na, na mipaindalan mu naman karin, sopan ne. Sakloluan ne. Pero mesorpresa ya. Me-shock ya. Bakit? Uling linisyan ne kasi niting kalupa na, ne pu? Dinalakit ya kanu king kasumangid a dalan. Metung yang saserdote iti, metung yang Hudyo, kalupa na, e wari. Imbes na saupan ne, nanu ing milyari, dinalakit ya king kasumangid a dalan iting mumunang menakit kaya. Buri nang sabian, sirian neng pengilagan. Sirian neng niwasan. Mekad king kaurasan a ita, ngana pu sigurung sasabi niting menakit ketang mebugbug a Hudyo, ngana siguru, "Ustu pin keka. Bage mu ing milyari keka. Sus, nung sopan da ka, pangabala ka pa kanaku king pamaglakbe ku," ngana mekad. Kadua, lakwas ya pung me-shock, lakwas ya pung mesorpresa iting mebugbug a Hudyo, inyang metung ne naman rugung kalupa nang Hudyo ing mipaindalan karin. Miniwas ya kaya. Ne pu, iti patay malisya ya mu rugu, dedma ya mu rugu. Pengilagan ya mu naman rugu iting mebugbug a tau, iting mebugbug a kalupa nang Hudyo. Mekad ngana naman pu niting kadua, nganang sasabi king sarili na, kayakit na ketang mebugbug, ngana, "Ay, bala ka king bie mu. O yan, bage mu pin, ikit mu ing paintunan mu." Ngana mekad niting kaduang menakit kaya. Pero makabilib ya pu itang tauli. Makabilib ya itang tauli. Kalaban ya. E wari, balu ta naman ding Hudyo ampong Samaritano, mikokontra la rin, milalaban la rin, misasalungat la rin. Ne pu? Katataulian, iting mipaindalan a metung a Samaritano, iting dinalan, ikwa nang mitauhan. Iting dinalan, ikwa nang mitauhan. Sikloluan ne kasi ning e na naman kauri. Kumbaga, segip ne bie niting kayang kapate. Segip ne bie niting e na naman buring akayabe. Ing e na pa rugu expect na sumaup kaya, ya pa rugu ing sinaklolo kaya. Maniwala ku pu iting kwentu na pu ning mebugbug a Hudyo, kwentu taya mu naman pu. Panwalan ku, iting kwentu na ning mebugbug a tau, istorya taya mu naman pu. Kwentu taya mu naman pu iti, ale, potang bigla kang mabugbug. At ding asahan mu rugung sumaup keka, lilisya la. Mimiwas la, lalautan da ka. Paganaka mu pu, aliwa mu pu ring tulisan ding mamugbug. Aliwa mu pu ring taung labas ding mamugbug. E wari, bugbug saradu mu naman ing dugpa keka. Bugbug saradu mu naman ing dugpa keka, potang alimbawang kematen kang bigla. Bugbug saradu. E ya pu literal a penasakitan, penumbuk, pemalu-palu. Bugbug saradu ing dugpa mu naman pu keka, potang alimbawang mesakit ka, meospital ka, meopera ka. O kaya naman meaksidente ka, alang-ala ka, mangailangan ka. Kaybat rugu, alang sasaup keka. Anti ka mu naman mebugbug kanita king bie mu, bugbug katawan, bugbug kaisipan, bugbug pilubluban, bugbug king kasakitan, bugbug king pigastusan. Deti panamdaman la a mangailangan at manayang kasaupan. Pero neng kaipin naman pu, ngaku kekayu, alalu ring taung asahan tamung asandalan tamu, potang makaranas tamung bugbug saradu king bie tamu. Ninu reti? Neng kai reng mismung kakaluguran mu, neng kai deng mismung kapagobra mu, neng kai rugu deng mismung kadaya mu, deng kapamilya mu, saupan da ka, ali da ka. Masyak ka pin naman, potang deti tunggal-tunggal, metung-metung karela, lalaut la. Lilisya la, mimiwas la keka, ing kutang. Ding kalupa mu, ding kapara mu, antalu. Nukarin la rugu deti, potang makaranas kang bugbug saradu king bie mu? Iti pung kutang ku, pakibatan ne ning kaduang puntung buri kung susugan, itimid kekayu. Ngana pu ning mipasyag a ebanghelyu, atin kanung linapit kang Jesus, mengutang ya, e wari, metung yang talaturu ning batas, metung yang eskriba. Ninu wari ing kapara kung tau? Ngana kang Jesus, niting linapit kayang mengutang. Simpli ya mu pu ing pakibat. Ing kalupa mu, iya ing kapara mu. Ing tuturing mung kalupa mu, iya ing kapara mung tau. Ulitan ke pu. Ing kalupa mu, iya ing kapara mu. Ding tuturing mung kalupa mu, ila ring kapara mung tau. Sabi ra pu, pota kanung manawa ka bili bie. Pota kanung manawa ka bile, ding kalupa mu kanu anti la mu naman kanitang pinili. Tutu ita. Pota kanung manawa ka bile, ding kanung pakiabayan mu, anti la mu naman kanung pinili. Balamu ating exclusivity. Ne pu? Exclusive la ring pakiabayan mu kanita. Ding buri mu, ila ring tuturing mung kalupa mu, kaanti mu, ka-level mu, kapara mu. Alimbawa pu, kalupang masanting at mabanglu. Ding buri mu, ila ring tuturing mung kalupa mu, kapara mu, kaanti mu, ka-level mu. Ninu reti? Kalupang Katoliko, ka-village mu, ka-faith mu, kalupa mung pamisip at paboritu. Nanu pa? Kalupang megaral at tituladu, kalupang makwalta at malagu, at ding e mu naman kaestado, nanu ing lawe mu karela? E mu asikasu. Pero kutang ku, tau la ba rete? Tau la ba reting e mu kalupa? Wa, tau la. Pero ing turing mu karela, aliwa, e la kapara keka. E la kapara kanita, nanu la nung makanyan. Tau-tauan la. Tau-tauan la. Pero, pota rugung mebugbug ka, pota rugung daywan-daywan da ka, pota rugung iwas-iwasan da ka, balu yu pu, anting pabayat at metung a pangabala karela, karin mu pin naman akit kanita, karin mu pin naman akilala kanita, nung ninu reting tune magmalasakit keka. Nung ninu retang tune mung kapara, ngana mu wari nita. Wa pin naman pu, mitauan ka king bugbug. Migising ka pangatau, mimulat ka pangatau, potang bugbug saradu ka king bie mu. Ninu wari ding kapara kung tau, iti pu kutang ya kekatamu ngening Domingo. Potang aranasan mu na ing mabugbug saradu king bie mu, mas balu meng pakibatan iting kutang ku. Ninu wari ing kapara mung tau? Ninu wari ing kapara kung tau? Who is my neighbor? Ngana niting linapit kang Jesus, ing kapara mung tau, kapatad me. Ing kapara mung tau, kalupa me. Kalupa me rugung dara ya, potang masusugat ya. Ing kapara mung tau, kapatad me, kalupa me rugung sasaingsing, potang manasakit ya. Kalupa me rugung kakarug at tatakut mate. Biasa ya rugung diri ne at dara me. Ing kalupa mu, kapara me, kapatad me. Kalupa me rugung manintun a pangana, potang danupan ya. Ninu ding kapara kung tau? Ngana niting mengutang kang Jesus king ebanghelyu. Ding kapara mung tau, ila ring mabubugbug. Ding kapara mung tau, ila ring mebugbug, ila ring kaanti mu, kapara mu, kalupa mu, kapatad mu. Buri nang sabian, ila ring dapat lalapitan, ila ring dapat pagmalasakitan, ila ring dapat pagmasabalan. Pabustan yu pung pupusan ke ing homilya ku king entrada na mismu ning mipasiag a ebanghelyu. Atin ya pung kutang, umpisa na pa mu ning pamamasa tamu, iting linapit kang Jesus. There was this teacher of the law who came and asked Jesus this question, "Teacher, what must I do to inherit eternal life?" Ginu, Maestro, nanu pu ing sukat kung daptan, ban kanita kamtan ku, tanggapan ku ing bie alang angga? Ngana, ale? Andaman ke pu iting amanung bie alang angga. Ne pu. Balu yu, kamtan mu ing bie alang angga, ikang tau. Ing bie alang angga, yapin pu itang pamaglapit, yapin pu itang pamagmalasakit karing kapara tang taung manasakit at magkakasakit. Ing bie alang angga kamtan me king pusu mu, king bie mu. Ing bie alang angga, yapin pu itang pamaglapit, pamagmalasakit karing kapatad mu, kalupa mu, kapara tang taung manasakit at magkakasakit. Ninu ring kapara mung tau? Ninu ing luguran mu? Ing luguran mu, yapin ing kalupa mu. Ninu ring kalupa ku? Ing kalupa mung mabubugbug. Ing kalupa mung daranas bubugbug saradu king bie na. Buri nang sabian, deting kalupa mu, ila ring dapat e iwasan. Deti ila ring dapat e pangilagan, nune sosopan at pagmalasakitan. Talakad kayu ngan pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. King dalan ibat Jerusalem papunta Jerico, ing ebanghelyu pepakit no kekatamu ring taung akatabnu tamu karing sabla tang dalan ngening kasalukuyan. Ipanalangin tala reti at ngatangan manigapu, pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Ulitan ye pu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Para karing kukuang aliwang ketang atyu karela, ding e manakit king pamangailangan da ring aliwa, at mimiwas kasumangid dalan, ban alisian misangkut king matulang pamaglingap king kaparang tau, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Para karing mipaimburisan lele dalan, para karing alang kakaluguran, at ala metung mang magmasabal, ban ding kalupa rang tau, atuklasan da la, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Para karing tutuknang king dalan, ban munye saup karing taung mangailangan. Para karing dadalo karing masakit, at lilingap karela. Para karing saryang mamako king karelang dalan, bang ayatdanan saup ding aliwa. Ban manatili lang lalapit karing kapara rang tau, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Para karing sugatan a pusu't katawan, para karing e ta kaluguran, at para karetang e sapat ing lugud tamu, ban tunggen ta lang kekatang kapatad, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan da di Derek at Helen, para king personal a kayaduanan nang Derek Sanchez at kayang pamilya, Teresa Tapia, Trina Yazon, Michael Urquico, Allen and Ellen Infante, Marites Maristela, para king malagwang kapaldanan ding anggang kamag-anak at kakaluguran tamung masakit. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladuan nang Norma, Maria Virginia, Romeo, Jose, Perla, Benny, Teresita, at ding anggang kaladua king purgatoryo, manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman mu kami't pakaluluan, O Ginu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung kekaming Dios, saupan mu kaming lugud karing kapara ming tau, antimo king kekaming sarili at maging malapit keka, kapamilatan ning pamaging malapit mi karela. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, tanggapan mu la reting ain ning kekang Iglesia. Mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na kaming sumulung king kabanalan at kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan ban makapagbalik kelub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuke sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian at ngamingang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana, Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan ya naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, miragayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo, a kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung mapaglunus a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kaparian, ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan. Nung ing Ginu tamung Jesucristo, ing Ginung Dios a meging kalupa tang tau, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Announcement. The last day of our Triduum in honor of Our Lady of Mount Carmel is tomorrow, Monday, before the 6:30 evening Mass. On July 16, Tuesday, we commemorate her feast with the celebration of the Eucharist at the usual time of 6:30 in the evening, with the distribution of the brown scapular sponsored by the honorarias. Come and join us in the Triduum and Eucharistic celebration. Thank you. Manalangin tamu. Ginu, kapamilatan ning pamakirake mi king misteryu na niting Eukaristia, bustan mung ing magligtas mung lugud lumabung karing pusu mi. Ipagkalub mu pu iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu reng buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ding mapilan a daralan, ikit de ing taung makapase, halus mete ne lele dalan, dapot metung yang dayuan ing linapit at melunus keya. Ume kayu at saupan ding taung makapaligid kekayu, ding magkasakit, ding mipakarine, ding bitbat ning bie. Kanlungan yu la sana, bidbiran yu ring sugat da. Pag-ukulan yu sanang panaun, at ibie karela ing pekamayap ning kekayung sarili. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa, midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.